Thaum no kuv pw mloog tsaj ib ib ab ab npaum li tus maum npua pub me nyuam mis, es ntsuj ub ev ntsuj ub ev ntawd na, kuv ces ntsaj laws li ntawd lawm xwb. Ces kuv tus txiv thiab tus Meskas no sib hloov ntau aim kuv tam sim ntawd, tam sim ntawd mas zoo nyob chua lawm thiab zoo nyob ntsim hlo. Ces xa kuv qab ple ces ib sij los ib nthwv kua nplua tag, ib sij ntxhib ib lwm, kaum ple ib sij o tag, ib sij tawm kua iab tag, ib sij rov qab txhav dua. Ces Meskas thiab kuv tus txiv nkawd sib hloov ntau aim kuv mas zoo zoo nyob lub siab tuag hlo rau nkawd ob leeg, ua cas yuav ua rau kuv pom hnub qub ya pes vog saum ntuj, thiab ua rau kuv mas rua ncauj ua ib ib ab ab ntsaj laws hais tias ha ni zoo kuv nyob. Meskas neb sib hloov ntau txhiaj kuv es zoo zoo nyob zoo zoo mloog es iab tshiab nkuj nkais, iab tshiab nkuj nkais tob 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 mas kuv mloog los tsheej chim li os ha ni, kuv hais no rau nws. Nws tias tsis mloog zoo zoo. Tus Meskas hais rau kuv hais tias zoo heev li, Meskas mas tswm tas zog. Kuv hais rau Meskas tias koj qau loj qau ntev, koj txiag kuv zoo nyob, kuv tus txiv rab luv txiag chua lawm es zoo dhau lawm, ces kuv ntsaj los ntsaj, Meskas los qw los qw thiab. Ces o, Meskas mas nws control ntev, ces tus Meskas nws muab kuv txiag ob xuab moos ces nws mam los phem. Meskas thiab kuv tus txiv nkawd sib hloov ntau aim kuv ob xuab moos ces kuv tus txiv los phem tom qab no, Meskas los phem ua ntej. Tus Meskas los kiag phem rau kuv lub paum ces tswm kiag kuv lub qab hauv iav mus kiag ib theem pem toj hnov ntsim kiag. Phem los hlab sov so zoo nyob kuv tawm kiag kuv ua phem, tes taw sib qhaib cuag li npua vom, ib ce ces tshee na. Ces tus Meskas mam li txhau nws rab qau los ces nws mam plhws kiag kuv lub qab plab mog ces nws cov phem txawm txua hauv kuv paum los thiab. Ces nws mam muab kuv lub paum ntawd kov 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 zij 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 mus rau uas tej me kaum ple tag. Ces nws thiaj muab kuv lub paum kov mus rau tej kaum ple txhua nrho. Ces kuv tus txiv mam los mus nruab loo nws rab me qau rau ntawm kuv tus kwj paum, nruab zoj nruab zoj tshiav zoj tshiav zoj ces tib tsij rau hauv. Ces kuv tus txiv nws txiag tsuj tsuag txiag tsuj tsuag ces nws los phem kiag rau hauv. Los phem chua lawm ntawm qab paum los mus rau cov leeg paum es ntsuj yeem los rau ntawm tus qab ple. Ces ua rau kuv mas ntsaj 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 hais rau kuv tus txiv tias zoo nyob zoo nyob. Ces kuv sib hloov ntau aim kuv tus txiv thiab tus Meskas no zoo nyob yuav txog tsis txog, zoo nyob pov khawv kiag, ho rov qab zoo nyob txog tsis txog, ua rau kuv mas ntsaj lawm huav siav lawm rau txoj kev zoo xwb. Koj mloog hais tias thaum koj tus txiv txiag zoo zoo kawg tab sis yuav txog tsis txog, yuav pov khawv tsis pov, nws tshem kiag Meskas rab los npug daws, zoo yam li koj kaw kiag lub hauv lauj kaub es ntom nti es npub nrees es kub lug. Ces zoo zoo nyob ces yus twb uv tsis tau los yus twb huav siav lawm. Nws thau kiag kuv tus txiv tsij kiag rau ces yus dim pa ntshuav. Ces yus tus txiv ua yuav txog tsis txog ces yus mloog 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 ces yus ntsaj lawm thiab. Ua rau kuv sib hloov ntau mloog nkawd ob rab qau loj qau ntev qau luv no mas kuv nyiam tshaj plaws li. Thiaj li nrog nkawd sib hlub ob xuab moos nyob rau tim hauv rhiav tag nrho. Txiag tag nrho kuv tus txiv mas los phem heev mas nws los phem tsib lwm rau kuv lub paum. Tab sis tus Meskas nws txiag kuv ib teg no nws tsuas los phem ib zaug tab sis nws control tau ob xuab moos. Ces kuv thiab tus Meskas no txoj kev hlub ces puv npo na. Ces thaum no kuv tus txiv thiab Meskas peb ces yeej tsis sib ntxuav li lawm, los pw tib lav uas txog siav qhi. Nkawd zoo nraug kuv zoo nkauj sib tsuam pes daws nyob rau saum lub me txaj. Thiaj li sib tham sib tham nyob nyob ces pw ib nyuag pliag ces kaj ntug. Ces tus Meskas nws thiaj li kom ib tug phooj ywg tuaj tos nws ces nws mus lawm. Ces kuv tus txiv wb txawm nyob txog tav su nkaus ces wb mam los. Wb los mas kuv hais rau kuv tus txiv tias, kuv aim koj rab nrog rau Meskas rab sib hloov nto. Sib hloov nto txiag kuv lub paum mas zoo nyob tiag tiag li os koj txiv. Kuv mas xav ntsib li no tas li xwb tiag. Kuv tus txiv tias xav ntsib kuv mam li coj koj tuaj tas li mas kuv zoo siab. Kuv thiaj tau nug kuv tus txiv hais tias txhua txhua zaus uas nws nrog tus hluas nkauj Meskas nrog kuv es kuv tsis tau nug nws es ho zoo npaum li cas. Ces kuv tus txiv tias tus hluas nkauj Amelikas ntawd paum yeej tsis haib npaum kuv, tab sis nws kuj yog ib tug neeg uas txawj ntsaj txawj dib kuv tus txiv lub zog, es thiaj li coj los koom kuv, es nws aim kom lom zem xwb vim nws xav koom ob leeg, yuav kom zoo nyob npaum li kuv thiab kuv tus txiv nrog tus Amelikas es kuv zoo no mas yuav tsis npaum. Kuv tias dag pob, nws tias tiag. Ces wb txawm sib tham sib tham ces kuv tus txiv tias dag xwb mas tus hluas nkauj Amelikas ntawd yuav tsum nrog koj es kuv nrog neb ob leeg ces zoo nyob. Yog kuv ho nrog tus hluas nkauj Amelikas xwb los kuj tsis zoo, vim kuv noj kam ob tug neeg lawm na. Ces kuv yuav tsum coj koj nrog tus hluas nkauj Amelikas ntawd mas thiaj lom zem tas li rau kuv na. Ces kuv to taub kuv tus txiv. Thiaj li ho dhau qhov ntawm no los ua ntu zus na, qhia rau nej paub kuv saj tau kuv tus txiv rab qau koom nrog Amelikas lawm. Ces kuv tus txiv yeej kam coj kuv mus tas li. Ob hlis los yog peb hlis kuv tus txiv wb mus nrog tus Amelikas ntawd ib zaug. Kuv tus txiv tias koj puas hloov tus tshiab, kuv tias hloov tus tshiab los kuv yeej kam, nrog nraim tus qub tas li los kuv yeej kam. Thaum no kuv tus txiv thiaj cia kuv nrog nraim tus qub. Tus qub ntawd thiab kuv tus txiv peb peb leeg ces txoj kev hlub puv npo los ua ntu zus. Los rau ib lub sij hawm kuv tus txiv hais rau kuv tias koj puas xav ntsib Khej Dub? Kuv tias no, kuv tsis xav nrog Khej Dub. Khej Dub es dub dub tawv thiab qau dub nciab cuag nees raj xwb kuv tsis nyiam. Ces thaum no ces kuv tus txiv yeej tsis nrhiav ib tug Amelikas txawv sab tod los mus nrog kuv aim nws lawm. Nws yeej cia tus qub tas li. Ces tus qub thiab kuv tus txiv thiab kuv ces peb peb leeg txoj kev hlub, ob lub hlis mus rau peb lub hlis muaj ib zaug ces los lom zem kawg nkaus li na. Ua ua muaj yees tag ua rau kuv ces yeej tos tsis tau txog ob lub hlis yuav mus ntsib li. Suav ib hnub dhau ib hnub saib rawv daim pab tib thi hais tias thaum twg mam txog lub sij hawm ntawd. Mas yuav txog yuav txog mas ua rau koj lub siab mob ntsim tshis. Ces txog ntua lub sij hawm ntawd kiag ces yus tau deev Amelikas koom nrog yus tus txiv mam lom zem. Yog tias kuv cia li nrog tus Amelikas xwb tsis koom kuv tus txiv kuj tsis lom zem thiab, vim tsis muaj qhov es rab lus luv yuav txog tsis txog ua rau yus chua lawm zoo nyob es siav tshua rho ntawd. Ces yuav tsum muaj kuv tus txiv rab nrog thiab thiaj lom zem. Yog tias kuv tus txiv wb xwb no los yeej zoo nyob kawg nkaus lawm. Ces kuv yeej huas siav lawm tias ua yuav txog tsis txog xav tau rab loj loj npug daws kom txog. Yog tsis muaj tus Amelikas rab loj loj mus npug daws ces tsis haib thiab. Ces yuav tsum tau ob rab li no los mus nrog yus lom zem kom muaj qhov yuav txog tsis txog, ua rau yus mas siav yuav rho yuav rho, rab loj loj mus npug daws yus zoo nyob kiag. Yog kuv aim Amelikas rab es zoo zoo lawm, tsis muab kuv tus txiv rab los mus ntxiv tsis tau thiab. Kuv tus txiv rab yuav tsum yog rab luv es yuav chua tsis chua, es thiaj ua rau yus zoo nyob mus rau rab loj ces kuv nyiam tshaj plaws nawb. Lub caij nyoog dhau los mus kuv deev kuv tus txiv nrog rau tus Amelikas no los ua ntu zus. Deev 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 los mus ces wb tus tub hlob twb los muaj neej kiag. Ces tseem tshuav wb ob tug ntxhais tsis tau los muaj neej. Thaum no kuv tus txiv wb kev hlub haj yam loj tshaj qhov qub lawm. Vim hais tias no nyob rau hauv YouTube los kuj muaj cov neeg sib deev, tab sis ncua sij hawm ntawd tsis tau muaj poj niam hais, tseem muaj txiv neej xwb. Es mus tso cov txiv neej hais neeg sib deev mas yog wb mas nyiam tshaj li thiab. Ces ua thiab ua, ces los lom zem rau txoj kev sib txiag. Nyob los mus rau ib lub xyoo ntawd kuv tus txiv coj kuv mus tua nas pem hav zoov. Wb ob niam txiv nrog tus Amelikas ntawd mas lom zem, mas zoo tshaj plaws. Mus tua nas los lom zem tshaj plaws, hmo ntuj los mus sib txiag los lom zem tshaj plaws. Nyob los mus rau ib zaug ntawd thiab kuv tus txiv coj kuv thiab tus Amelikas no peb mus tsav cov tsheb uas sib xeem ntawd. Mus tsav cov tsheb ntawd ces mus los lom zem. Es no tsav tsheb mus nres rau tej tsem tej tsem kev zoo zoo nkauj es sib txiag es los lom zem. Cua tuaj nplawm ntws mas zoo nyob tiag tiag sim neej no na. Tus Amelikas ntawm no nws muaj ib lub farm es nws yug ib co no me es coob coob tas zog li. Thaum no ces kuv tus txiv nws txawm tso nws txoj hauj lwm ob lub vij, kuv tso kuv txoj hauj lwm ob lub vij. Wb mus nrog nws nyob pem nws lub farm ntuj, tsim me neej no. Peb ua ke lom zem, muaj txoj kev sib hlub sov siab tshaj. Yog li no kuv tus txiv mas nws hlub yus tshaj nws thiaj li coj yus tuaj li no. Ho yus los yus yeej yog ib tug niam tsev uas ntshaw txoj kev hlub. Yus tus txiv ua npaum no rau yus los yus yeej tsis loo siab ntawm nws, ua kom lom zem nyob kom kaj siab xwb. Ces wb khub niam txiv nyob ib lub neej los lom zem los mus na. Ces thiaj li dhau los mus ces thaum no ces kuv tus txiv nws txawm cia li los mus muaj mob xws li tias nws muaj ntshav qab zib. Ces nws muaj muaj mob lawm lauj, ces nws caiv caiv ncauj. Nws caiv ncauj thiab nws ho noj tshuaj thiab ces nws tus kheej tsis pab li ntag. Kuv tus txiv thiaj rau kuv hais tias koj niam, kuv muaj mob lawm, ntshai tsam ib hnub twg koj mus ntawm kuv koj tsis hlub kuv. Kuv tias no kuv tsis mus li. Txawm koj yuav muaj mob thiab koj yuav zoo li cas los kuv yuav nyob tu koj, yuav hlub koj mus ib sim. Es koj txiv txhob txhawj mas, koj muaj muaj mob los txhob txhawj, kuv yuav nyob ntawm koj ib sab. Koj txhob ntshai tias tsam kuv khiav koj es kuv tsis hlub koj, kuv tsis khiav li. Nco qab ntsoov hais tias koj yog kuv tus txiv kuv hlub, kuv yog koj tus poj niam uas koj hlub kuv hlub koj, wb yuav nyob ua ke. Kuv tus txiv nws hais rau kuv hais tias nws txhawj txhawj tsam kuv mus, kuv tias kuv tsis mus li luag tej tej poj niam, kuv ces yeej yuav nyob ib lub neej li no nrog nws. Ces wb thiaj nyob ib lub neej li no los ua ntu zus los rau tom qab no ces tus phooj ywg Amelikas ntawd ces nws kuj no yuav poj niam lawm ces wb kuj tso tseg. Ces kuv tus txiv tias mam nrhiav tus tshiab rau kuv no ces kuv kuj pom zoo thiab ces thiaj nrhiav tau ib tug tshiab rau kuv. Ces thiaj li los txog ntua rau niaj hnub nim no wb khub niam txiv no kuv yeej tseem nrog rawv ib tug Amelikas. Txawm kuv tus txiv twb hlub tsis tau kuv lawm los kuv tus txiv yeej da lub luam saum txaj lij kov yus ces tus Amelikas txiag. Ces wb khub niam txiv nyob ib lub neej li no mas lom zem kawg nkaus li. Tab sis kuv ces yim muaj hnub nyoog ces yim khaus, yim muaj hnub nyoog ces yim xav. Ces los rau lub caij nyoog no ces khaus khaus pim ces xav kawg, tab sis yus tus txiv ho ua tsis tau yus lawm. Ces nws ho nyob lij kov yus ces yus nrog Amelikas ces lom zem kawg nkaus li. Kuv zoo siab hais tias wb tau pib txoj kev hlub no, es wb thiaj tau pib los txog niaj hnub nim no. Kuv txaus siab tsis khiav ntawm kuv tus txiv mus. Kuv ntseeg tau hais tias peb ua neeg nyob ib leeg muaj ib daim ntawv los ua neej. Yus tus txiv txawm yuav muaj mob npaum cas los yus txhob khiav nws, yus hlub nws. Txawm yus yuav muaj zog thiab yus yuav haib npaum li cas los yus txhob khiav ntawm yus tus txiv. Nco qab ntsoov tias ib leeg muaj ib daim ntawv los ua neej. Kuv txhob xav tias tsam kuv tus txiv muaj muaj mob nws twb yuav mus, txhob xav li ntawd es yuav muab nws nrauj. Nws muaj mob los kuv yuav tau tu nws, kuv tsis muaj mob los kuv yuav tau nrog nws nyob. Vim ua neej nyob tsis pom txoj hmoo, nws laus yus xav tias nws yuav mus, ib tsam ib hnub twg nws tsis mus ne yus ho tseem ua nws ntej thiab. Ces yus nyob ib lub neej zoo siab kaj siab nrog yus tus txiv ces zoo siab tshaj lawm. Ces kuv yog ib tug poj niam uas yees loj, sib hloov ntau aim kuv tus txiv thiab Amelikas rab mas zoo nyob tshaj. Kev lom zem, nyias ua rau nyias, nyias xaiv rau nyias, nyias nyiam li cas nyias ua rau nyias xwb. Kuv tus txiv wb nyiam li no wb thiaj pib li no. Kuv ntseeg tau hais tias lwm leej lwm tus yeej yuav ua li wb ua thiab. Es wb khub niam txiv no wb ua ces wb nyiam tshaj qhov nyiam lawm kuv thiaj li muab tham. Kuv muab tham no ces tham tsim ib txoj kev los lom zem rau peb sawv daws xwb, tsis yog tham los mus rau nej thuam nawb mog. Txhua txhua tsav txhua yam ntawm txoj kev sib hlub no, peb poj niam mas khoom tuag khoom tsis muaj sia. Ces thaum yus xav thiab tsis xav los txiv neej yeej txiag tau yus, ho thaum yus xav thiab tsis xav los yus yeej txiag tau txiv neej. Tab sis txiv neej no nws yuav tsum xav sib txiag muaj a loos mas nws thiaj nrog tau yus. Ces kuv tus txiv ces nws siv nws lub zog txiv neej dhau qhov dhau lawm, thiaj li ua rau nws muaj mob thiab thiaj ua rau nws ua no tsis ok rau ntawm txoj kev hlub los tsis ua cas. Tsuas nws tseem nyob liab qab hnia yus tsawv ntshis es yus tseem nrog ib tug Amelikas lom zem ces tau lawm. Es ntawm kuv zaj neej neeg ces kuv muab tham ua kev lom zem li no rau peb mloog xwb.